Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 13 tarík Januari 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, goto hailla 12 tarikor din Netherlands or local time 10 baze International Court of Justice, ICJ mazé first last hearing soille de híbar hóbor yián goto hailla lóti aijja fán duniya bóror top 10 or hóboror bútore duniyar international media, social media mazé hóbor híyan ehón foijjonto beci highlight soledde asé. Ar foila cúrur mazé Gambiyar Justice Minister Mister Dawda Jallow or torfóttu specially boyan diye de híbar mazé, hás gorí goto hailla 12 tarikor din Bormar zalem military council hókumote Arkanot Rohingya ókkolore nosol kuci genocide goijje de híyanore foila ikrar goijje. Ar fúnanir mazé beci dhoilla document sobut fottor ókkol pec goijje de héçe ekkán ekkán reportor article nombor óti ar ziín Gambiyaye, Gambiyar ukilor time sobut fottor dola goijje, iín beggúnor mustokil sobut loiyare kuthor mazé pec goijje ar fúañti boyano goijje. Yar baade Mister Dawda or torfóttu aró hoiyé de Bormar military council hókumote Rohingya ókkolore sáf gorí nosol kuci, nosol taba gorí felaibálla buliyare moksod banaiyare e zulum, kotole am, genocide ibá goijje de yiánore hoiyé. Yar fore aró Gambiyar insaf ministere hoiyé de, hás gorí ICJ r judge ókkolore hétab gorí, yián ekkán duniyar kanuni nozoriyati mamela no, yián ekkán uggúa hákiki koumor uore hákiki mamela goijje de ekkán wakiya, endilla ekkán mamela, ziyánor uggúa hákiki koumor zindigir mosala, zindigir sowal juwab hén hoi hoiyé. Aró 2019 or mazé Gambiyaye ICJ r mazé Rohingyar mokoddima yián tuille lóti ehón 6 bosór óiye, 6 bosórot zeto dhilla mamela ókkol takid goríyare luwa fore iín beggúnore ekkattha gorí ibá ahéribar fúnani hísafe soladde yiánore hoiyé. Ar ze Rohingya koumor uore kotole am genocide 2017 or mazé goijje, yián ekkán endilla nozoriya loiyare goijje, zeén uggúa koumor zindigi guzara gorónor hóab moksod foijjonto sáf gorí zolai di felaiyé. Ar manúic ínore zinda lac bana felaiyé, manúic ín ehón foijjonto duniyar beci bottoron hálotor mazé asé. Yar fore 10 bosóror bútore ICJ r mazé endilla ekkán strong, mozbut mamela uiththé, ziyán Rohingya ókkolor uore kotole am genocide goijje de Bormar military council hókumote strong, mozbut dolilor sáñte pec goijje de, yiáno historical hoiyé. Yar baade Gambiyar senior ukil Mister Aslamor torfóttu yó mustokil boyan goijje de héçe tamam Rohingya ókkolor uore hondilla hók accíl de Bormar mazé, ar Bormat azadir hissa accíl de 1948 baade lótiyare Rohingya ókkolor uore hon hon raza ókkole hon hon mamela ókkol, suluk ókkol gorí giyé de, yar fore nozoriyati uggúa koumor uore endilla ducmoni, eto boro zulum, kotole am goijje de yiánore pakka gorí ekkattha goijje, sobutor sáñte yar baade pec goijje. Yar fore Rohingya ókkol Bormar Arkanor zomini hissadar de yiánore yó ziín histori adde ar sobut ókkol pec goijje, iínottú añzi no faribo de endilla ekkán sobut pec goijje. Yar fore UN or torfóttu Bormar Arkanor Rohingya ókkolor mamelalla mustokil banai diye de IIMM e ekkattha goijje de reportor hawala ókkol diye. Ar zeéñtte 2017ot Uttor Arkanot Clear Operation nam diyare ziín Rohingya ókkolore kotole am goijje 1 miliyonor uore, ehón foijjonto Bangladecot asé de ziín muhajire Rohingya ókkol asé, ítarattú yó sobut fottor loi ekkattha gorí iínore yó boyan goijje. Fúañti 2017or Clear Operation nam diyare genocide goijje de híyanor mazé Arkanot asé de e Nazi, Mog bagi, Mog zatiyo militeri kaunsilor fúañti mukammol tor uore zimma ada goijjé. Motolob Mog bagi Mog zatiyo fúañti accíl dé yíanoré hoiyé. Yárfore proposal diíl dé honó ottór mazé Rohingya ókkolor uore ar zulúm nogoríbolla, híinor hélafore zimma diyó. Ehón foijjonto lagatar kotole am zulúm gorát asé dé iínoré yó hoiyé. Holi Hókor siniyar ukil híbar boyanor mazé yó tamam ciz sobutor sañte honikké rod gorí nofaré dé endilla Bormar militeri kaunsil hókumote Rohingya ókkolor uore jenosaid goijjé dé yían jós ókkolore kuthor mazé fúnaiyé fottí ek ek lofzo. Goto hailla fúnani soillé dé híbar mutallek mustokil boyan dec duniyaiye fúinne, yárfore midiya, intarnecenal midiya ókkolor mazé hái lebelot ehón foijjonto asé, hás gorí ziín sobut ókkol ekkattá goijjé, iínor juwabor mazé zeéñtte Bormaye fúnaibou, héeñtte juwab notákibou, táile yó híin banouthi óiya noiya óibou dé, mogor mukammol foóila dinor Gambia thimor bicí strong, mozbut boyan óiye héen hoiyó duniya borot ehón soledde asé. Yárbaade dusára zoruri hóbor, Arkanot asé dé e zalem nazi Mog bagiye goto hailla Mongdu townor Cueza Goingor mazé zedún Rohingya ókkol ehón asé, híinor bútottu e Mog bagiye zobordosti Mog bagit golaibálla bóliyaré ziín lis ókkol diíl ítararé loibolla giyé. Zaiyé dé thaimor mazé farar maincé becá-becí háñdi-ráñdi buzáiyaré hom az hom maiyafuain diya foribóu dé híanor lis maiyafuain ókkoloré nodiyaré ekzon maiyafuaindór zagar mazé 20 lak thiañr dóre morotfuain razi goríyaré diyaré 44 zon foijjonto Mog bagir hátor mazé lis gosái diyé, ziín Mog bagiye 15 tarikot Mog bagir hedkuataror mazé nizaibóu goi. Ehón loti ziyán sárappar ofis asé, Mog bagiye kontrol goijjé, híanor mazé ítararé raikké. Yían dekí baade ehón Mongdu townor hálot endilla ógiyoi goi dé, manúic ókkol gaththí fira bañdíyaré honó surote jan basai oinno mikká zai faribólla, híjorot goríbolla endilla hálotor mazé asé. Ar ehón foijjonto e hátkana fucá hori asé dé, ar taalim yafta elómdar asé dé, iín becá-becí dhoradde yíano elakar lokal report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Aró ehón foijjonto Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítararoré zendilla mone hoó zetúnot héndilla goríyaré kotole am zulúm ókkol gorédde híin baade húfiya tor uore ze mamela ókkol gorér iín beggúlun eddá hottú honó duniyar intarnecenal UN or pecar, yárfore garaundor mazé soledde laráir pecar, laráir zoriya honókkan forók noforibóu, zendilla hítara híin kessú nófan, zibá tarár Mog bagir Mog zatir moksód asé, híbaré mukammol kamiyab goráibolla bóliyaré fottí segene segene Rohingya ókkolor uore zulúm, kotole am ókkoloti ar Rohingya sára Mog dec banaibar niyot yíanottú ek kodom foijjonto fissá nozai, ar ek fúthi foijjonto fissá nosaiyaré lagatar tarár ham tará gorí zargói bóliyaré yó elakar lokal report zana giyé. Ar ehón foijjonto Bormar militeri kaunsil hókumote zendilla goríbou goróggoi, ar Rohingyar fridom faitar ókkolé zendilla goríbou goróggoi, dec duniyaiye zendilla goríbou goróggoi, ikká ek nozor foijjonto diyan di nosar, héndilla hálot loiyaré Rohingya ókkoloré bortau gorí zadde yíano zanaiyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla ICJ r fúnani baade Bormattú aiccé dé deligeconor zimmadar Kukuleng hoóde ítar torfóttu uggúa boyan diyé, de Hekor mazé tíyaiyaré. Boyan híba midiya, intarnecenal midiya ókkolor mazé tuillé dé mutabek boyanor mazé foila cúrur mazé hoódde, ICJ r fúnanir mazé bicí dhoilla afuwa ókkol fúnadde asé, yíanor mazé e Kukulengattú sirif sairgán nukta, sairgán mamela nozorot aiccé, buzí faijjé bóliyaré hoiyé. Foila ek lombóror mazé zeéñtte UN or zimmadar Kofi Annan komicon aiccé, Kofi Annanor mamela uiththé, héeñtte duniyar towajjuré hásil goríbolla bóliyaré elakar mazé hámla goijjé héen hoi foila cúrur mazé golot boyan diyé. Dui lombóror mazé Bormar militariye decóitta ókkolor uore decótgordi nógoré bóli hoiyé, yárfore hókumote honókkan forók nogoríyaré héndilla goríyaré juab diyé dunú dhaaiyoré, motolob militari kaunsil adde ar thaim híbar mazé ze dhailloi mamela óiye híanoré niyaibólla bóliyaré decóitta manúic ókkoloré farattú decóttu niyalaibólla honó ottór mazé keliyar oparecon nógoré héen hoiyó misá jútha hoiyé. Tin lomborot, hé thaimor mazé Arkanottú manúic ókkol Bangladecót híjorot gorí zargói de thaimor mazé ek mac foijjonto laiggé ekkuare manúic ókkolore Bormattú Bangladecót foóñsai dibolla héndilla honó monsuba no accíl. Héndilla decóitta am pablikor uore dubara hámla goríbolla bóliyaré honó niyot no accíl hoiyé. Aró zeéñtte hé manúic ókkol hókumotor aiccíl, beggúlune zar zar bote tete kúci banar éçe bicí dhoilla mamela ókkol óiye dé asé, ziín Facebookor mazé, ziín intanetor mazé maincé nizor nizor mofadolla estemal goijjé, honíkka honíkkoré hámdorozi, ador muhábbot, modot iín no goré, zattú zendilla mone hoó héndilla goijjé lutmat, héndilla halot yíanoré hoiyé. Sair lomborot, giyói de Bormar hókumot híbaye mamela yían cúru goijjíl, ar zeéñtte ICJ mazé mamela uiththé, foóila hítara mamela híanoré loitté, yíanor mutallek tará zimma accíl. Ehón aiccé dé hókumot, hás gorí military council hókumotor uore iín beggúlun zimmadari boinné, ar zimmadari híanoré mukammal zimmadari ada gorér bóliyaré hoiyé. Yíanot sirif ehónor military council hókumotoré híanor zimmadari zimmadar banailé yíano golot hén hoi hoiyé. Ar ehón foijjonto ICJ mazé solédde mamela yían, ICJ hoóde yían ekkán UN or matahate mamela yíanoré UN or rukun dec ókkol loiyaré miliyaré hál goré dé héndilla ekkán kut híanor mazé héndilla ówa foittó hén hoi ítar moksod. Zendilla misal diyé dé, Cín adde Filipinor mazé mamela asé, Thailand adde Kambodiyar mazé mamela asé, ar Indiya adde Pakistanor mazé mamela asé. Héndilla Yuruf, Amerikar mazé mamela asé. Motolob bicí dhoilla misal ókkol diyé, ziínoré monzokká galottú zendilla aiyér héndilla hoiyé. Yían óit fare goto háilla ziín Gembiyaye, Gembiyar thíme fúnaiyé, iínor mazé Bormar delegeconor fúñc niyác foijjonto ar dheilla, ar dheilla ógiyé goi. Hétolla hás gorí duniya bórot asé dé tamám Rohingya bái boináin beggúlune lagatar takriban 30 tarík foijjonto Allar hañsé ruju ói Bangladecór muhajirin Rohingya kemot duniya bórot, Arkanot, Bormat zedún Rohingya asé beggúlune lagatar dua gorát táki goto háillar asór alhamdulillah bicíttu bicí behétor óiye dé asé. Yárbaade zetará kucíc gorédde asé ICJ r mamela yíanoré loiyaré, zendilla Bangladecór muhajirin kemottú giyé delegecon, yárbaade agelóti Yuruf elakar mazé asé dé delegecon, iín beggúlun miliyaré ahéri 30 tarík foijjonto kucíc gorán tágonnán becá-becí dorkar óiye. Faille hár zagar mazé hórtal demonstration ókkol gorí goríyaré. Ar hás gorí uggúa din mokoror gorí 30 taríkor bútore all wide duniya bórot uggúa strike goríbolla zendilla kessú onlainor hóbor ókkolor mazé lekédde, endilla tojrubagar Rohingyar senior account ókkolor mazé asé. 20 taríkor din endilla uggúa hashtag beggúlune goríbolla onlainot óti, hákikot óti, hás gorí duniya bórot. Yíanor motolob duniyai híkka motowajju tákibolla, international community media beggúlun towajju dibolla, ar ehón ehón ziín e zalem nazi Mog bagiye Arkanor mazé zulum gorér iínoré uçí aibolla, ehón foijjonto zibá ICJ r fúnani asé héçe yían main agenda no tákile yíanoré muúntu aníbolla, ar ziín Bormar delegecone misá hoór yíanoré duniyar muúntu misá zahér goríbolla. Ar Gembiyar thíme hoódde iínoré duniyar muúntu puruf goríbolla. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.